Ça va, mon amour? Ça va? T'es bien là-dessus? Voilà ton mal. Regarde. C'est parfait, celui-là. Mais oui, tu peux te gratouiller et tout. T'as vu, maman, comment elle fait avec toi? Hein, mon bébé d'amour? Bon, le canard, il est moins content parce que normalement, c'est à lui, hein. Salut, chou. Posé devant le ventilateur, ça te refroidit? Bah oui. Moi, ça fait du bien, ça, hein. Hein, mon bébé? Amour de maman? Il m'amour de maman. Moi, maman, c'est bébé d'amour. Moi, oui, je suis bien là-dessus, hein. Je me gratouille. Moi, oui. Bah oui. Oh, je me gratouille. Non, lève pas le kiki, hein. Bah oui. Moi, oui, gratouille-toi. Mais oui. Oh, t'as le droit, ça, ma chérie d'amour. Bébé à maman.